judul di atas ya. Gua hari ini sama adik ipar gua. Di sana ada adik ipar gue namanya Herzal. Nah, dan di belakang ini nanti ada Idil, suka dipanggil Idil. Satunya siapa lagi ya? Lupa gua. Dan ini gua udah lewat dari desa Pangkal guys. Oke guys, jadi ini udah masuk ke desa Ratapas lah. Bisa kalian lihat pemandangan di sebelah sana. Oke, semuanya gunung dan padi-padi hijau. Nah, jadi kalau udah masuk dari jalan lintas terus ada belok ke sebelah kiri, gue lupa banget seharusnya ngesut di sana biar orang tahu kan. Pokoknya di simpang dia masuk dan masuk dia ke jalan kecil kayak gini guys. Tuh kayak gini jalannya. Nah, dan kalau kalian mau tahu di sebelah sana sebelah kanan ini di situ adalah sungai, arus sungai. Nah, ini di depan udah bawa cewek. Mantap sekali bawa cewek. Kali mantap kali. Hey. Wow. Udah memasukin desa apa ini? Desa Mendingin. Oh, kalau luar sana Desa Mendingin dan di sini Mendingin juga. Ya, sama aja kayaknya. Oh, hijau-hijau bisa kalian lihat sendiri, guys. Segar sekali. Subhanallah ciptaanmu. Nih ya. Jadi setelah melewati jembatan tadi, kalian ambil ke kiri. Masuklah, selamat datang di desa Ulak Lebar. Nah, Ulak Lebar sudah sampai dan ya bisa kalian lihat sendiri. Ya jalan desa lah. Tapi ini lumayan bagus kok. Tapi jalan cor kayak gini udah cukup lah. Tapi ya gitulah. Tuh. Mantap. Dan nanti kita tetap berangkat. Tuh, bisa kalian lihat ada ngingon ayam. Nah, inilah dia objek wisata air Kambas. Masuk sana. Parkir sini. Ini lewat kiri. Oke, buat kalian guys. Belok kiri, jangan belok kanan. Kalau belok kanan semakin tinggi. Dan di sebelah kiri itu ada sungai. Ada anak-anak kecil lah. Kita ajak tos tuh. Tos Kudai masuk YouTube. Tos Kudai. Mantap. Nah, jadi itulah bahasa kita tuh. Kalian bakal ngelewati jembatan itu terus ke sana. Dan ini mau bawa dulu guys kucing. Akhirnya sebentar kali cuy. Enak sekali mandi di sini cuy. Kemarin gua pernah motret di sini dan hasil fotoan itu gue ikutin lomba. Oke, jadi gue tuh pernah kesini waktu itu dan videonya ini.
Mereka tidak percaya kalau mau ke Kambas tuh nyebrang. Deras sekali. Tadi kita nyebrang di sebelah sana guys. Sah. Sah. Alhamdulillah. Akhirnya kita seberang juga. Aduh. Naik terus. Wih, terjalnya nih. Aman, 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 aman ya, aman ya. Lanjut, lanjut, lanjut. Oke, kita bakal naik lagi. Oh my god. Pusing ya. Jurang sekali. Mantap. Mantap, mantap. Mantap sekali. Beginilah Curug Kambas jalannya. Karena tidak banyak orang datang ke sini. Karena jalannya seperti ini, guys. Cukup mantul buat dengkul saya. Masih ada tebing lagi. Bisa kalian lihat, kali ini gue nggak safety banget, soalnya gue pakai sandal jepit doang. Awal baru pendakian. Kalian lihat di bawah situ puncaknya. Ngomong dulu, masuk YouTube ini. Semangat. Masuk YouTube. Aman. Aman. Wait. Oh. Lanjut. Banyak sekali guys. Jadi setelah banyak bukit-bukit yang kita naiki, pada akhirnya terima kasih Allah atas kenikmatanmu. Dan inilah dia Curug
Kambas, Kecamatan Tulogan. Ini dia Curug Kambas. Oke guys, jadi itulah tadi air terjunnya. Dan ini gue pakai baju konten kreator Batu Raja. Bisa kalian lihat di pemandangan belakang saya guys, ada air terjunnya, dan di sana itu ada batu besar, di ujung sana tuh juga banyak lumut-lumut, dan di bawah sana tuh ada air terjun lagi guys, tapi sungguh sangat dalam, berhati-hati betul. Dan buat kalian guys, gue saranin kalau mau mandi di sini jangan di bawah air terjunnya betul, soalnya nanti takutnya dihisapnya kan atau gimana gitu kan. Ya bisa kalian lihat lah, tingginya itu sampai 10 meter lebih lah ya, kayaknya lebih pasti. Dan di video kali ini gue bakal nunjukin sama kalian di saat gue sedang take video. Nah guys, jadi di video ini gue mau minta tag sama adik gue, dan di sini dia nge-tag guys. Saat dia nge-tag gue dari belakang kayak gini, gue suruh fokusin, udah fokus segala macam, dan di sela-sela ini gue mendapatkan suara guys, suaranya ini. Terkadang kita tidak tahu ya, yang namanya tempat wisata atau tempat apapun itu pasti ada penunggunya, dan pasti percaya nggak percaya pasti ada hal yang kayak gitu. Dan di video ini ya ini real, nggak ada editan, dan ini juga bukan suara adik gua, bukan suara orang-orang lain, tapi yang melainkan ya mungkin penunggu yang di sana, tapi Allah alam lah ya. Yang penting kita selalu berhati-hati dan jaga sopan santun, dan jaga juga omongan kalian di sana. Jangan pernah kalian mau ngomong-ngomong kotor, ngomong jorok, dan lain-lain. Oke guys. Jadi guys, waktu video ini nih, ini gue penasaran kan, gue pengen ke tengah situ. Jadi guys, waktu gue mau nemuin adik-adik sepupu gue itu di atas batu sana ya, ternyata mereka malah pergi guys. Tuh waktu gue udah nyampe tepat di batu itu, tapi mereka malah ninggalin gue pergi guys. Gila sumpah. Tak kenapa gue nggak berani betul duduk di sini sendirian. Tapi ya bisa kalian lihat, buat kalian yang bisa ngeliat muka saya tuh, aduh, itu udah panik gue. Entah kenapa gue nggak betah di sana rasanya, dan ya gue pun pergi guys, pergi dari batu ini. Entah kenapa ngeri betul, dan gue pun pergi. Itu sumpah batunya licin, dan gue pun takut ya, kalau mau lari cepet tuh takut ya, tapi gitulah, hati gue takut tadi masih coba untuk berlari guys, dan pada akhirnya gue pun terjatuh sekali. Masih gue mau naik dan ngelewatin ranting ini guys, ranting atau apa itu ya, kayu roboh lah. Situ gue mulai panik guys, entah kenapa makin panik. Dan waktu gue mau naik ke atas batu ini gue bingung, pada akhirnya gue kepleset lagi guys. Sakit betul kaki saya guys. Berhubung udah takut tadi ya, buru-buru cepet naik. Dan udah naik, gue seperti biasa ngangkat jempol lagi guys. Ya mungkin video di kali ini
cukup sampai di sini guys. Pesan gue sekali lagi buat kalian, kalau ke tempat wisata, ke gunung atau kemanapun itu, jangan sampai berbuat asusila, berbuat jorok, kelakuan kotor dan lain-lain. Jaga kebersihan dan jaga sopan santun kalian, karena di dunia itu ya ada makhluk gaibnya guys. Percaya nggak percaya, harus percaya. Oke, see you. Jangan lupa subscribe guys. Bye bye.